Labang ke kove pari lo yo. Yo. Kove pari nanglitum jongsi komat-ne jongsi claim nangji pulote non pen nang booking non yo. Kelok lo yo, yo, kove. Non pen a nursery kakur pu bethe betha ta tai lap lo. Yo, pu bethe betha tai lap lo yo. Nai nai te ladak Rongsuri akove arong delo. Nanglitum jongsi nangji pu nang contact non. Yo, lahenlo yo. Labang ke, yo, arong non chiklo jon jon ni non te lake ipop mele yo, theva lo labang ke. Hapu hin mohet neli nangpaklang mang la nonsi kepari lok lang, lason lo, hapu ta pari. Lake sob nursery kejor aphan saidelo, nanglitum jongsi mane ning hangtum pulote, hybrid akove lo lake. Arong ta mepikpo, athe ta mepikpo, jangsek jangsek abang lo lake. Yo. Nang contact non nanglitum, nang contact serang non, mo longlo dei. Non ta bang ekdom kachitang tesi chithi pre lo. Lake, parok jangphong lo yo, langtha. Elong vet adim si. Ikrok vet adim si yot, ko-an lo si hini kethom phli, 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 the, phli lo lake kedo pu lake yo. Pen arum pen lang non te yo keding so kali yo. Yo. Dingpik an yo lake, lason aparok jangphong thengli pina bor ni pini. Yo. Arong ta irong vet, sita la irong vet ta. Yo, ekdom. Pini so kali yo. Yo.